انا هضر بالدارجه باي دو سا فو ديرونج با زملاء فيها ثلاثة لغات كلشي كيفهم الدارجه صافا مرة نهضر بالفرنسي يمكن حتى مشكل دونك علاش مشروع فاشل حيت اي حاجه اي تجربه في حياتي كانت قايلة للفشل دونك توت ا كومونسي شحال هذه اللي كانت عندي تقريبا واحد 8 سنين كانت واحد المجله ديال الاطفال سميتها مجله ماجد كتعرفوها هذه المجله فيها واحد لاباج ديال المراسله ديال لا كوريسبوندونس وكاين كل واحد ممكن يقيد الامنيه ديالو الحلم ديالو وانا ما كنت مازال باقي صغير ما طيش الطفوله وداك الشيء قلت لهم الامنيه ديالي هي نولي معروف على الصعيد المغربي وعلى الصعيد العربي ما عرفتش كيفاش مي باغي نولي معروف طوينا الصفحه دازوا الايام الاشهر السنوات الى اخره تل واحد النهار مكت في الليسي في الثانويه قبل الليسي بعدا خصكم تعرفوا واحد الحاجه انني انا ملي كنت صغير ملي كنت طفل ملي كنت انفون كنت كنحشم بزاف لدرجة يهضر معايا شي واحد ما كنعرفوش كنتزنق ديريكت ماشي زعما المعنى ديال هادشي اليوم ما بقيتش كنحشم ملي وصلت لليسي بالضبط 2001 كانت عندي واحد الفرصة انني مشيت لميريكان مشيت لي زيتازوني اوتون كو بور دي فاكونس بور دو توريزم من بين الاحلام ديالي هو انه جو بونس من بين الاحلام ديال بزاف ديال لي جون هو يمشيو على برا شنو يديروا ما عرفتش مي يمشيو على برا دونك جاتني واحد الفرصه في الصيف ديال 2001 انني نمشي لنيويورك دونك تما اكتشفت واحد العالم واحد اخر زعما ملي كتجي من المغرب وكتكتشف الامريكان راه كاين واحد الفرق ديال بصح الاشهارات مع القيم في الزنقه عندهم طروادي من ديك الساعات هما عندهم طرواجي كاع كلشي متطور كلشي هاي تيك كلشي ديفلوبي كلشي هيبر ميغا سوفيستيكي تقول عايشين في استوديو هوليوودي ما نكذبش عليكم كنت باغي نبقى تماك زعما نحرق ما نكذبش عليكم كنقول لكم كلشي ولكن كان مازال ما عنديش الباك وتماك الا ما عندكش الباك خاصك تعاود من الاول من السنه الثالثه ديال الكوليج وعاد بروميير ليسي دوزيام ليسي وعاد الباك تماك بو افوار اون ايكيفالونس دونك مازالش نحرق زعما فشكل واخا ما كرهتش مي دونك رجعت دوزت الباك ديالي كاين شي اصوات غريبه مره ما كنتش دونك الحمد لله زفت الباك ديالي سون مونسيون ملي كتجيب الباك ديالك سون مونسيون راه ما عندكش 5000 باب مفتوحه قدامك باش دير ان كورسوس سكولير سوبيريور انتيريسون بلاص ملي يكون عندك 5000 باب مفتوحه كتكون 1000 باب مفتوحه زعما المهم راكم عارفين بلا ما ندخلوا في داكشي ديال المعدلات ما نحرجوش بعضياتنا اون ميم طون جافي مون غران فرير كي ايتي اوز ايتازوني هو صدقات ليه دونك من بعد الباك جو مو سوي دي بور غاني دو طون غادي ندير اون اني ديال لا فاك ليتيراتور انجليز زعما جيكسبيريمونت و جيكزيرس و جو براتيك مون انجلي اون اتوندون جي في شي فرصه واحده اخرى نمشي تاعنا لامريكان درت عام ديال لا فاك بالنسبة للناس اللي كيعرفوا كازا شوية لا فاك دي لتر الله أكبر على قولة الله أكبر لا فاك دي لتر بالمسيك سيدي عثمان دونك درت عام ديال لا فاك ليتيراتور أونجليز بيان سور سقطت من بين الفشل الحمد لله من بعد ملي كدير باك كدير عام ديال لا فاك ضيعتيه ما نجحتيش فيه خاصك تصوفي القديم دونك درتكم 70% ديال لي جون ماروكان اون ايكول دو كوميرس بويسكو ما كانوش بزاف ديال لي مويان اون ايكول دو كوميرس ايتاتيك دونك سيتي ليستا حي حسني
L'ITIADA, l'OFPT. Je fais un commerce international. Ce qui était bien, on avait un mois l'école et un mois en stage. Un mois à l'école et un mois en stage. Et ça, c'est très très important. Moi, je quitte les stages, ça aide. Ou que j'arrive à nous qui n'ont pas de nez, les kills, ou le bac sahbi. Un alhamdoulilah, soyez-en sûrs, ma marine, j'ai le bac sahbi. Un mille et qu'un qui a un niveau. Et bien, le mardi, si vous n'avez pas de WhatsApp ou les intermédiaires, c'est très difficile d'avoir un stage. Et ce qui était encore plus difficile, c'est que l'école était à 15 km de là où j'habitais. Donc, les cours qui donnent à tenir le soir. Donc, je vais faire ma stade le soir, chaque jour. Je vais faire le tour de l'école, je vais faire le tour de l'école, je vais faire le tour de l'école. Et en même temps, je suis très fier de mon éducation, je suis très fier de mes parents, de leur soutien. C'est qui m'a fait un sur les réseaux sociaux. Mes parents, ou là, les parents en général, c'est notre vrai sponsor officiel. Donc, alhamdoulilah, quand je suis à la vie, نصائح دعم معنوي مادي etc. غير نيفو ماتيريال جوستمون جوري ايم كيل ميد انكور بلوس مي مثلا جيتي اون ديبي ديال لو كورسوس سكولير سوبيريور ديالي وانا مازال عاقل كيعطيوني 60 درهم كوم ارجون دو بوش في السيمانه 60 درهم في السيمانه صعيبه شويه C'est-à-dire faire aller-retour de l'autobus en l'air ou de l'autobus ou le week-end de l'autobus jus d'orange à la sahbisk. Sauf que si tu n'as pas de l'autobus, tu n'as pas de l'autobus. Donc, je me suis dit, il n'y a pas de l'autobus, il n'y a pas de l'autobus. Donc, en parallèle avec les études, j'ai commencé à vendre des trucs que les gens ont mis dans l'autobus. ماشي جداتي زعما ولا شي حاجه زعما شي حاجه ما بقاش كنستخدم مثلا شي بوتي طابل شي بوغيه شي كتوبه دي مانويل ديال لاني بريسيدونت ايتترا كنت كنمشي كنبيعهم دونك كندور الحركه شي شويه سي كونسيديري كوم ان بوتي جوب من بعد بديت justement هاد لي بيتي جوب دونك parmi mes tout premiers petits jobs هو انني درت سيرفور سيرباك dans des cafés parmi les petits jobs درت aussi vendeur de magasin vendeur en boutique درت sondeur je faisais des sondages dans la rue des sondages à la sortie des hypermarchés à la flacorniche etc ديال كازا مرة شهر كيخلصوني شهر ما كيخلصونيش مي الحمد لله جو فونس وكان مازال عندي داك لو سوفينير ديال لي زيتازوني عالم لي بريسك انكسيسيبل لي شي نهار باغي ندير شي حاجه اللي نوصل ليه ليغالمون دونك درت دو زاني دو كوميرس انترناسيونال اي اون ميم طون جافي انكور داك لو ريف ديال بارتير على ليترونجي Ouais, le barème chez Alabar. Donc je postulais. À l'époque, c'était pour une licence, c'est-à-dire un deuxième cycle. Et, alhamdoulilah, j'ai obtenu énormément de refus par les universités françaises. Bzaf de les dossiers, seft. Ou une idée, les blonnés, on a une université qui est à Marseille, c'est pour faire une licence, tu mec. Donc, troisième année supérieure. دونك قبلوني وقالوا لي بشرط الشرط هو انك تصيفط لينا لو بولتان دو نوت ديالك تكون ناجح اكثر من 13 وتو سا اكري مانوسكري سيني فاليدي ايتترا سوف كو اون ايكول ايتاتيك دي فوا ما كتلقاش قريب ليك لو ريسبونسابل لو ديريكتور ايتترا دونك انا جافي جوست اون بروف انني نجحت في هذاك لو دي بي اس دوك لو باك بلس 2 ou un relevé de notes signées.
Sauf que le directeur des études était en vacances. Et tu peux rien faire. Et donc, le jour du retour du directeur des études, Sinali Al-Waqadiani, mais c'était hyper short parce qu'on attendait un délai à ne pas dépasser. Et ça fait tout ça, le bulletin signé, etc. Attestation de réussite, ça tient en hyper méga express, 48 heures. Ça fait une belle, j'ai oublié. L'université de Marseille, Galoudia, on a bien reçu votre dossier. Vous êtes pré-admis. Et nous avons le regret de vous annoncer que vous n'êtes plus admis parce que le dossier a été reçu avec du retard. Donc, le dossier Fionaïm, au sol, la demi-journée de Lyon Tchad. Ça fait donc un grève. Tu restes au Maroc. Mais je suis mouchkir. Pas de souci. Donc, je me suis dit, qu'est-ce que je vais faire? Un bac plus 2 avec une année de fac, ma kafiesh. J'ai commencé un deuxième cycle, fois de l'école supérieure, cette fois privée, pour avoir la double compétence de spécialité ou de diplôme, un diplôme étatique et un diplôme privé. Ça peut toujours servir. Donc j'ai commencé à faire l'école privée. C'était une formation en marketing. Et en parallèle, j'ai commencé des cours de théâtre. Et le théâtre, ça aide beaucoup plusieurs choses, notamment le métier d'Aliliouma. Et en parallèle, j'ai créé un blog. J'ai créé le site web où j'écrivais des chroniques, des aventures, avec le personnage fictif, l'ismitu Hamida Mentoufa. Donc c'est une nana qui a des problèmes avec ses cheveux. Et en même temps, à travers mes aventures, les chroniques, je critique la société avec un peu d'humour, avec un peu d'ironie. Et je parle d'actualité d'une façon décalée parce que je ne trouvais pas des choses hyper intéressantes à lire dans la presse écrite à l'époque marocaine. Donc je me suis dit, autant créer, moi, de la valeur ajoutée ou créer le style que je voudrais moi lire. J'ai écrit la première chronique, j'ai eu un commentaire. La deuxième chronique, j'ai eu deux commentaires. La troisième chronique, j'ai eu trois commentaires. La quatrième chronique, je la publie et j'ai un magnifique commentaire qui goulia Wahdsiyin. Je suis rédacteur en chef sur plusieurs magazines de la presse écrite marocaine et j'aime beaucoup votre style. J'aimerais bien travailler avec quelqu'un de talentueux comme vous. J'ai cru que c'était une blague. J'ai cru que c'était un de mes amis qui me faisait la blague, Mathieu. Même si je contrôle avec le mail, tu es vraiment un vrai rédacteur en chef et qui me propose un poste en parallèle même de mes études. Il me dit envoie-moi un extrait de chronique et envoie-moi le CV. Ça fait Seftlehachi ou Galia, tu commences la semaine prochaine en parallèle avec mes études. Donc à un très jeune âge, j'avais déjà ma double page dans la presse écrite marocaine et j'ai commencé de Internet. Tout ça en parallèle avec le théâtre et en parallèle avec les études supérieures. Parce que le wahed se dirigeait là, là, au film, je suis bien. Donc j'ai eu mon diplôme, j'ai commencé la presse écrite. La presse écrite m'a ramené à d'autres magazines, à d'autres titres de presse. Même la presse écrite de l'événementiel, mais l'événementiel, je suis passé à la radio. Après la radio, j'ai commencé avec 2M, ma première expérience. Et ça fait, je voulais être connu, je voulais faire de la télévision, je pensais être utile à la chose audiovisuelle, la chose télévisuelle, et j'ai commencé sans formation. C'est là où j'ai commencé à apprendre le métier, comment respirer, comment regarder ses invités, comment croiser ses mains et pas ses doigts, comment interviewer et comment ne pas interviewer, comment jouer avec les caméras, etc., etc. Donc ça a duré 4 mois avec la deuxième chaîne. Ensuite, il y a eu les Tunisiens de Nisma TV qui cherchaient des chroniqueurs marocains. J'ai eu au casting, avec la période. J'ai passé le premier casting, le deuxième casting, le troisième casting, il était en Tunisie. Ça a fait une à la Koulchi, Galouli, Ajit Skoun, où tu es installé à Tunis pour faire chroniqueur maghrébin dans un grand talk show maghrébin de Nisma TV en direct et chaque jour. Et franchement, Zama, je me rappelle très bien de ma première semaine, de mes premières apparitions. J'étais nul. J'étais très nul. Tellement j'avais le trac.
J'avais peur de ne pas réussir. Mais ils m'ont donné du temps, et ils ont cru en moi. Et tu sais, je suis en train de l'auto-formation, je suis en train de demander des conseils, je suis en train de chercher ce que je veux dire, ce que je veux dire, etc. etc. Je n'ai pas les mots à ne pas dire, les expressions qu'il ne faut pas lâcher à un invité, comment être un petit peu diplomate, un petit peu courtois, etc. etc. Ça fait rien de mieux. Tu as fait le talk show, l'émission, tu as fait bzaf des Tunisiens, des Algériens, ou même des Français et des étrangers, notamment des responsables de Microsoft, de la NASA. On recevait Anthony Cavana, on recevait Jamel Debbouze, on recevait le fils Barghouti, on recevait des réalisateurs palestiniens. C'était quelque chose dont j'ai jamais imaginé que je pourrais être en face de ces gens, que je regardais justement étant gosse à la télévision. Ça fait soudain, jette la révolution tunisienne. Ça, tout se passe bien, hein, après il y a quelque chose qui te marque. Ah, regarde que tiens voilà. Ok, pourquoi pas, un dom haq, mzien. Et là, c'est un autre délire. C'est que ambiance de l'harb, ambiance de guerre, c'est un mauvais film. C'est des incendies partout. Des hélicoptères matin et soir, un couvre-feu, tu ne peux pas sortir de chez toi de 17h jusqu'à 7h du matin. Et moi, mes parents, ils m'appelaient chaque quart d'heure, ils m'appelaient pour me dire « Wesh, chili kan chauffe au ful jazeera, wesh bsah ou le kizido fe ?» Quand je dis « Walid Allah, la la, kizido fe ?» Ou kan bsah, ou ktar. Parce que les gens qui ont fait le biban, qui ont fait le chouan, qui ont fait en bois l'eau, rupture de stock, kulchi, pénurie de kulchi, les agences bancaires, les agences de voyage qui ont fait, etc. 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 Moi, je suis à un moment donné, je me suis fait le siège de la chaîne et Galolina, en attendant de vous rapatrier au Maroc. Parce qu'il y avait une ambiance de révolution, de guerre. Ça fait, je vous épargne les détails ou les conditions. Dans les conditions du couvre-feu, رجعت للمغرب واول حاجه رجعت للمغرب سجدت وبست الارض الحمد لله. Voilà, je suis rentré chez moi sain et sauf alhamdoulillah. J'ai vu mes parents, j'avais maigri 8 kg كنت حاسس بالطواجن ديال الوالده etc etc. J'avais vraiment besoin de repos. Ça fait donc je me suis reposé. Je me suis dit, un afbladi, je mets un chouïe de flous. Je me suis dit, je voyage, je traîne, je glande, je voyage, je traîne, je glande. Une expérience de télévision, une expérience de la presse écrite, électronique, l'événementiel. Ou alors, il y a un dar. Non, je suis trop facile. Donc, je suis dit, je crée un besoin. Je suis dit, je suis dit. Et donc je me suis bien reposé, 5 mois, enfin j'ai bien chômé, c'est du chômage. Tiens, j'ai l'idée d'IL Média 1 TV qui était en plein développement, en plein essor, et j'ai envoyé ma candidature et j'ai trouvé que c'est une chaîne qui me ressemble où mes talents, modestement parlant, peuvent servir à cette chaîne et à ces programmes. Donc j'ai postulé. Premier entretien d'Azmzien, deuxième entretien d'Azmzien, on m'a offert l'opportunité de participer à un talk show de Ramadan, à animer ma propre émission, alors qu'avant j'étais juste chroniqueur, j'animais des rubriques. Et là, c'est Oula, Taour, le Baramis, Oula, de l'expérience avec Média TV, Oula, Taour Najah. J'ai eu ma propre émission. Je reçois chaque semaine depuis 6 ans et demi des jeunes qui m'inspirent, des success stories qui m'inspirent. C'est moi qui apprends d'eux et non pas le contraire. Et c'est pour ça que je suis non pas, j'ai pas un parcours exemplaire, je suis un exemple de parcours. Et voilà, ce que j'ai appris en gros, pour faire court et laisser la parole à mes amis intervenants, ce que j'ai appris, c'est on apprend beaucoup de l'échec, et c'est pas soit on gagne, soit on perd, c'est soit on gagne, soit on apprend. Donc moi, j'ai appris de mes échecs
Et je recommande à tout le monde d'échouer au moins une fois dans sa vie. Merci.